La Llorona, la dame blanche des rivières. La nuit s'étend sur les rivières et les lacs du Mexique. Le silence est profond, seulement troublé par le bruissement des feuilles et le murmure du courant. Mais, parfois, dans l'ombre de la nuit, un son glacial déchire l'air. Un gémissement, une plainte déchirante. Ceux qui l'ont entendu savent. Ceux qui l'ont vu ne reviennent pas toujours. Ceci est l'histoire de la Llorona, la femme en blanc, condamnée à errer éternellement, pleurant les âmes qu'elle a perdues. Ou qu'elle cherche encore à retrouver. Un amour, une trahison. Il y a bien longtemps, dans un petit village du Mexique, vivait une femme d'une beauté envoûtante. Son nom était Maria. Ses yeux étaient sombres comme la nuit, ses cheveux noirs coulaient comme une rivière sur ses épaules, et son sourire captivait tous ceux qui la voyaient. Maria était pauvre, mais son charme surpassait toutes les richesses. Un jour, un hidalgo, un homme riche et puissant, la vit et tomba sous son charme. Il lui promit amour, passion et une vie meilleure. Ils se marièrent et eurent 2 enfants. Pendant un temps, tout semblait parfait. Mais les promesses d'amour éternel sont parfois des mensonges. Le temps passa. Et l'homme changea. Il devint distant, silencieux. Ses absences se firent plus longues. Maria l'attendait chaque soir, espérant voir son ombre revenir à la lueur des bougies. Mais une nuit, au détour d'une rue du village, elle le vit. Il était là, sur son cheval, tenant la main d'une autre femme. Il riait, d'un rire qu'il ne partageait plus avec elle. Le cœur de Maria se brisa. Son amour se transforma en rage. La nuit maudite. Ce soir-là, sous un ciel sans étoiles, Maria emmena ses enfants jusqu'à la rivière. Le vent soufflait, les arbres frissonnaient, et Léo reflétait son visage troublé. Sa respiration était saccadée. Sa tête bourdonnait de colère et de douleur. Elle serra ses enfants contre elle. Une dernière fois. Puis, dans un moment d'égarement, elle les poussa dans les eaux sombres. Le courant les emporta. Leurs cris furent avalés par la nuit. Léo redevint calme. Maria, réalisant l'horreur de son geste, tomba à genoux. Elle appela leur nom, chercha leur visage dans l'obscurité. Mais il était trop tard. Le fleuve avait pris ce qu'elle ne pourrait jamais récupérer. Elle resta là, pleurant jusqu'à l'aube, hurlant son désespoir aux cieux. Quand le soleil se leva, elle disparut dans les eaux, espérant rejoindre ce qu'elle avait perdu. Mais la mort ne fut pas une délivrance. La malédiction. Les dieux refusèrent de l'accueillir. Son âme était souillée par son crime. Elle était maudite. Condamnée à errer, à chercher sans jamais trouver. Depuis cette nuit funeste, elle marche le long des rivières, des lacs et des marais, pleurant ses enfants perdus. On dit qu'à la tombée du jour, quand le brouillard recouvre les hauts, une silhouette blanche apparaît. Elle flotte, ses longs cheveux cachant son visage, sa robe glissant sur le sol sans jamais le toucher. Elle pleure. Elle appelle. Niño. Mijito. Mi hijo. Ven. Me voy a quedar contigo para siempre. Ceux qui l'entendent sont frappés de frissons. Ceux qui la voient savent qu'il est trop tard. Une légende. Ou une menace bien réelle? Les anciens racontent que la Llorona n'est pas seulement une âme errante. Parfois, elle prend d'autres enfants, cherchant à remplacer ceux qu'elle a perdus. On raconte que des enfants se sont aventurés trop près des rivières la nuit. Et qu'ils ne sont jamais revenus. Certains voyageurs disent avoir vu une femme seule, pleurant sur un pont, et quand ils s'approchent pour l'aider, elle lève la tête. Son visage est un masque de souffrance, ses yeux vides, sa bouche tordue dans un cri silencieux. Puis, elle disparaît, emportant avec elle un cri glacial. Les mères mexicaines avertissent leurs enfants. Ne joue pas près de Léo quand le soleil se couche. Car si tu entends pleurer dans la nuit, ce n'est pas le vent. C'est elle. Alors, si un soir, près d'un lac ou d'une rivière, tu entends un sanglot, ne réponds pas. Ne t'approche pas. Car la Llorona cherche toujours. Et peut-être qu'elle t'a déjà trouvé.